Kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ude wancama uNyana wakhe kuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Kuba uThixo akamthumanga uNyana wakhe ehlabathini ukuze aligwebe ihlabathi, wamthuma ukuze ihlabathi lisindiswe ngaye. Namhlanje uYesu Kristu unewaka lezigidi zabalandeli. Iincwadi ezine zeVangeli zisixelela ngokuqala kwenkolo yobuKristu, ekubeni ezinye iincwadi zeVangeli zisixelela ngezinye iziganeko okanye kwangezi ziganeko nangona zohlukile kwiindawo ezithile. Eli bali lithatyathwe kwincwadi yeVangeli ngokubhalwa nguLuka. Ndibhalela wena Tiyofilo odume kunene ngeziganeko ezithe zehla phakathi kwethu ngokulandelana kwazo ukuze uyazi eyona nyaniso ngayo yonke into. Ngexesha uKesaro Augusto wayeyirhuluneli yaseRoma, uHerode engukumkani wamaYuda, uYehova wathumela ingelosi uGabriyeli kwintwazana eyayingazani nandoda kwisixeko saseNazarete. Igama lentombazana leyo lalinguMariya. Musa ukoyika Mariya, kuba ubabalwe nguThixo. Uyabona, uyakuthabatha esizalweni uzale unyana, umthiye igama elinguYesu. Kuya kuthini na ukubakho ndingazani nandoda nje? Uya kuba mkhulu, uya kubizwa ngokuba ungunyana kaThixo ophezu konke. Ubukumkani bakhe abusoze buphele. Ke kaloku wasuka uMariya wasinga emzini wakwaYuda etyelela umzala wakhe uElizabeth owayemangalisiwe naye ngumntwana. Elizabeth! Mariya! Zala Mariya! Unguyena onentsikelelo phakathi kwabafazi. Sinentsikelelo nesiqhamo sesizalo sakho. Kuba kuthe wawundibulisa, lo bhabha ulapha kum waxhuma imihlali. Umphefumlo wam uyayibonga ngokupheleleyo iNkosi, nomoya wam uyithakazelele into eyenziwe yiNkosi kum, Elizabeth. Kuba ziza kuthi ngoku ndingonoyolo zonke izizukulwana. Yazini nonke madoda aseNazarethe, kwaphuma ummiselo kuKhesare Augusto, malibhalwe encwadini yokuzalwa lonke elimiweyo kubantu jikelele baseGalili nakwelakwaYuda. Wonke umntu makabhalise ngokukhawuleza kwidolophu nesixeko azalelwe kuso. UMariya wenyuka noYosefu baya eBhetlehema kwelakaYuda besiya kubaba. Kodwa babengenandawo eBhetlehema, indawo abanokuyifumana yayisisitali kuphela. Kwaye kukho abelusi kwakwelo lizwe belinda ebusuku imihlambi yabo. Babona ngesithunywa senkosi simi phezu kwabo, nobuqaqawuli benkosi babapengezelela ngenxa zonke. Nizalelwe namhlanje emzini kaDavide uMsindisi, onguKristu iNkosi. Abelusi baya ngokungxama ukuya kubona olu sana luzelweyo baxelelwa ngalo, yaye baba ngabokuqala ukulibhengeza ilizwi elabe lithethwa kubo ngaye lo mntwana uzelweyo unguMsindisi. Xeshikweni zizalisekile iintsuku ezisibhozo zokuba umntwana aluswe, wathiwa igama elinguYesu. UYosefu noMariya benyuka naye baya eYerusalema ukuba bammise phambi kweNkosi. Etempileni kwakukho umntu olilungisa owahletyelwa nguMoya oyiNgcwele ukuba akayi kufa engekamboni uKrestu iNkosi. Igama lalinguSimoni. Nkosi, uyamndulula umkhonzi wakho enoxolo mnini nto zonke ngokwelizwi lakho. Ngokuba amehlo wam alubonile usindiso lwakho. Lo mntwana wanyulwe nguThixo. Nobabini nibe nentsikelelo. Bakuba bezigqibile zonke izinto ngokomthetho kaMoses, bayishiya iYerusalema babuyela eNazaretha. Kuthe xa eminyaka eli-12 benyuka baya eYerusalema emthendelekweni wePasika. Xa babegoduka becinga ukuba umntwana usenabo, uYesu wayeshekele ngasemva. Babuyela eYerusalema bemfuna, kwaza ngosuku lwesithathu bamfumana etempileni ehleli phakathi kwabefundisi. Ngokabani lo mntana usibuza imibuzo enje? Uphuma eNazaretha, besicinga ukuba simke sonke, bendinicela nimxelele ngento ayenzileyo. Bonke ababemphulaphule babemangalisiwe. Mntwana wam, yini na ukuba usenjenje? Uyabona uyihlo nam sibe sikufuna sibuhlungu kakhulu. Benindifunela ntoni na? Beningazi na ukukuba ndimele ndibe semcimbini kabawo? Wehla nabo waya kufika eNazareta, waye ehambela phambili ebulumkweni nasebukhulwini nasekuthandweni nguThixo nangabantu. Ke kaloku ngomnyaka weshumi elinantlanu wokulalwa kaTiberiyo, uPontiyo Pilato irhuluneli yakwaYuda, inguHeroda umphathi waseGalili, uAnas noKhayafu ababingeleli abakhulu, lafika ilizwi likaThixo kuYohane entlango, weza kuwo wonke umhlaba waseYordani evakalisa ubhaptizo longuquko ukuze kuxolelwe izono. Yekani izono nibhaptizwe. UThixo uyakunixolela izono zenu. Njengoko ibhaliwe kunokujonga kwincwadi yomprofeti uIsaya. Yelizwi lawudandulukayo entlango, lisithi lona yilungiseni indlela yeNkosi, utyenenezeni umendo wayo. Yonke imifula iyakudityenwa, nazo zonke iintaba neenduli ziyakuthoba, neendawo ezigoso ziyakuthi tye, nezibugqagala ziyakuba ziindlela ezigudileyo. Bonke abantu jikelele bayakulubona usindiso lukaThixo. Singenza ntoni? Ewe, sixelele. Ndiyabona mzala ndini yamarhambo. Senze ntoni? Sixelele, kufuneka senze ntoni? Wonke nazo ngoku iihempe ezimbini, makanikezele ngenye komnye ongenayo nanye. Ke nalowo unokutya makenze njalo naye. Mfundisi, singabaqokeleli berhafu, kufuneka senze ntoni? Uyayazi loo nto, uyazi kakuhle. Ningabizi ngaphezulu kwenikumiselweyo. Kuqhubeka ntoni ngathi? Thina masenze ntoni? Ningaphangi mntu ngokumoyikisa, nize ningadli nabani ngokumtyhola. Mananeliswe imivuzo yenu kuphela. Sixelele, nguye uKristu? Ewe, nguye uKristu. Sixelele, nguye indlela. Ndiyanibhaptiza ngoku ngamanzi. Mandinixelele, uyeza lowo unamandla kunala wam, endingafanelekanga ukuba ndiwuthukulule nomtya wembadada zakhe. Uyakunibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Omnyazi wakhe usesandleni sakhe, uyakusicokisa kuthi tu isandla sakhe, ayibuthele kuvimba wakhe ingqolowa. oyiNgcwele wehla phezu kwakho onembonakalo yomzimba onjengehobe. Kweza nelizwi eliphuma ezulwini lisithi, Wena ungunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguwe. Ukuqalisa kwakhe uYesu umsebenzi wakhe, wayekwisithuba seminyaka engama-30. Wabuya eYordani ezele uMoya oyiNgcwele, wakhokhelwa ngulo Moya oyiNgcwele ukuya entlango, apho walingwa nguSathane iintsuku ezingama-40. Lonke eli xesha wayengadli nto. USathana wathi kuye, Ukuba ungunyana kaThixo, jika eli litye libe sisonka. Kubhaliwe, akungasonka sodwa yakuphila umntu ngamazwi onke kaThixo. Umtyholi wamnyusa entabeni ephakamileyo, wambonisa zonke izikumkani zelimiweyo. Ndokunika bonke obu bukhosi, lonke eli hlabathi, ngokuba bunikelwe kum, nosukuba ndithanda ndiyamnika bona. Ukuba ngoko uthe wena waqubuda phambi kwam, konke oko koba kokwakho. Kubhaliwe kwathiwa uzuqubude eNkosini uThixo wakho, ze umkhonze yena yedwa. Waza uSathane wamsa eYerusalem, wammisa eluchochoyini lwetempile. Ukuba unguye unyana kaThixo, ziphose ezantsi phaya, kuba kubhaliwe kwathiwa uya kuziwisela umthetho ngawe izithunywa zakhe ukuba zikugcine. Kwathiwa ziya kukufukula ngezandla, hleze ukhubeke etyeni ngonyawo. Kubhaliwe kwathiwa ungamhendi uThixo Nkosi yakho. Wafika eNazaretha apho wayekhuliswe khona. Ke ntombi. Ewe tata. Wangena ngokwesiko lakhe ngomhla weSabatha endlwini yesikhungu. Wanikelwa incwadi kaIsaya umprofeti ukuba ayilese. Umoya wenkosi uphezu kwam, kuba uthe wandithembisela ukushumayela iindaba ezilungileyo kumahlwempu. Undithume ukuba ndivakalise inkululeko kubathinjwa nokubuyiselwa kokubona kwabazimfama. Ndindulula abaqobekileyo bekhululekile, ukummemeza umnyaka wetarhu apho uThixo aya kufika abasindise abantu bakhe. Heyi, uthetha kamnandi. Uthetha kamnandi. Uthetha kamnandi nyhani. Namhlanje izibhalo ezindlebeni zenu zizalisekile njengoba nivile xa besifundwa. Izibhalo ezizalisekile kuphela nguMesiya onokusizalisekisa esi sithuko. Uyazikholelwa yonke le nto nje intlekisa. Kakade nakuthetha kum lo mzekeliso uthi gqirha ziphilise. Niza kuphinda nithi kum, kwenze nakowenu apha okungako kusukuve kwenzeke eKapernaum. Inene ndithi kuni, akukho mprofeti wamkelekileyo kowabo. Babezimisele ukumthoba emaweni, kodwa wesuka yena wacanda phakathi kwabo wemka. Wehla waya eKapenahum, umzi waseGalili. Intlalo yamaRoma eluntwini yayibubungqina naphina, abantu babefuna uMesiya abakhulule kwimbandezelo. Uxolo malube nawe. Uxolo malube nawe. Ndingakhwela kulo mkhombe wakho, Simon. Uza kunqandwa yintoni? Akazukusishiya ndithi. Thetha nathi, thetha nathi. Ewe mfundisi, thetha nathi. Yesu, thetha nathi. Amadoda amabini enyuka aya etempileni siyakuthandaza. Omnye wayengumFarasi, omnye umqokeleli werhafu. UmFarasi ezimise yedwa wayesithi emthandazweni, Ndiyabulela kuwe Thixo ukuba ndingenjengabanye abantu abaphanga, abangengomalungisa, abakrexezi. Ndiyabulela ndingenjengaye nalaa mbuthi werhafu. Ndizila ukudla kabini ngeveki, ndinikezela ngezishumi kwendikungenisileyo. Waye umbuthi werhafu eme kude engathandi nokuphakamisa amehlo akhe ezulwini. Wamane ukubetha esifubeni sakhe esithi, Thixo, yiba netarhu kum ngendikwenzileyo. Ndithi kuni, wehla waya endlwini yakhe egwetyelwe yena kunalowa. Kuba wonke umntu oziphakamisayo uThixo uyamthoba, kanti ke ozithobayo uyakuphakanyiswa. Utyhaleni umkhombe uye kumanzi anzulu, ukuze wena nabahlobo bakho niphose iminatha nilobe. Owu Mongameli, sibulaleke oko siqalisile. Asisuzanga nanye intlanzi. Kodwa kubusitsho ke, ndiza kuyijula ke iminatha. Yakobi, Yohane. Zibambe ngezandla ezi zam. Ummangaliso. Kwanele ngoku. Kwanele. Uzela. Suka umke kum Nkosi. Kaloku ndiyindoda engumoni. Hayi, musukoyika. Ukusukela ngoku uza kuloba abantu. Thobani iindlebe zenu nize kum, ivani ukuze niphiliswe. Funani uYehova esenokufunyanwa, mbizeni esekufuphi. Ongendawo makashiye indlela yakhe, indoda enobutshinga mayishiye iingcinga zayo, ibuyele kuYehova, woba nemfesane kuyo. Ibuyele kuThixo wethu, ngokuba woxolela ngokukhulu. Kuba niya kuphuma ninovuyo, nithundezwe nixole. Mama, nguyena, jonga. Yesu, hayi, bendicela unceda intombi yam ekuphela kwayo. Ngoko iba nenceba, ineshumi elinambini leminyaka ubudala, iyaqhawuka. Bendicela uhambe kunye nawe. Yayiro, ndibuhlungu. Yesu, intombi yakho iswelekile, sukuba sahlupha umfundisi. Musa ukoyika, kholwa kuphela, iya kusindiswa yona. Sulani ezo nyembezi. Ulele, akaswelekanga, usebuthongweni. Nkosazana, vuka. Mnikeni ukudla adle. Ndiyaniyala, ningaxeleli nabani ngento ehlileyo. Ke kaloku emveni kwezi zinto waphuma wabona umbuthi werhafu ogama linguLevi ehleli endaweni yerhafu ezokwamkela irhafu. Ndilandele, mnumzana. UYesu waphuma wasinga entabeni esiya kuthandaza, wabudlulisa bonke ubusuku ngokuthandaza kuThixo. Kuthe kwakusa wababizela kuye abafundi bakhe, wabathiya elokuba ngabapostile. uSimon owayekwabizwa ngokuba nguPetros, noAndreya umzalwane wakhe, uYakobi, noYohane, uFilipu noBartolomiyo, uMateyu, noTomas, uYakobi lo ka-Alifeyu, noSimoni okuthiwa ngumZeloti, uYuda kaYakobi, noYuda Skariyoti owaba ngumngcatshi. Ninoyolo nina mahlwempu, ngokuba bobeni ubukumkani bukaThixo. Ninoyolo nina nilambayo, ngokuba niyakuhluthiswa. Ninoyolo nina nililayo kaloku nje, kuba niyakuhleka. Ninoyolo nina bathe abantu banithiya, banigxotha, baningcikiva, bathe anilunganga ngenxa yakhe uNyana womntu. Vuyani ngaloo mini nisuke imitsi, kuba mkhulu umvuzo wenu emazulwini, kuba babesenze njalo ooyise kubo abaprofeti. 17, 18, 19, 20. Uthetha uthini uthi Kodwa yani nina nizityebi ngoku, ngokuba niyifincile intuthuzelo yenu. Akafuni uba sisityebi inokuphambili. Yani nina nihlekayo kaloku nje, ngokuba niyakukhedama nilile. Yehani nabantu kuthethwa kakuhle ngabo, kuba ooyisemkhulu babesenje njalo kubaprofeti bobuxoki. Mna ndithi kuni nivayo, zithandeni iintshaba zenu, yenzani okulungileyo kwabo banithiyayo, basikeleleni abo baniqalekisayo, nibathandazele abo banigxekayo. Ukuba kukho umntu othe wakubetha esidleleni, mnike nesinye ngokunjalo. Nakulowo uthatha ingubo yakho yokwaleka, ungali nengaphantsi. Bonke kabacela kuwe baphe, kothabatha izinto zakho, ungabuye uzibize kwakhona. Kwabanye yenzani eninokuthanda ukuba kwakwenze kuni. Ukuba nithanda abo banithandayo, ninambulelo mni na? Ngokuba naboni bayabathanda abo babathandayo. Xa nithe nenza okulungileyo kwabo banenzela okulungileyo, ninambulelo mni na? Kuba naboni bayakwenza oko. Kutheni le nto embamba nje? Angathini ukuthetha naye? Lihlazo eli, ngokwenene lihlazo. Ke nina bathandeni abazintshaba zenu, nenze okulungileyo kubo, ninikele ningathembe mbuyekezo. Ke woba mkhulu umvuzo wenu, nakuba ngoonyana boThixo senyangweni, ngokuba yena unobubele kwabangendawo nabakhohlakeleyo. Yibani nenceba, njengokuba noyihlo enenceba kuni. Sisindise Yesu. Anikugwetywa xa ningagwebi nani. Sanusingela phantsi, nani anikusingelwa phantsi. Khululani, ke nani niyakukhululwa. Sikhokelele kwindlela yakho, oh Nkosi. Yiphani, niyakuphiwa ngokunjalo. Kuba umlinganiselo enilinganisela ngawo niyakulinganiselwa kangako. Yiza mfondini, yeka lo mfo. Imfama inakhokela enye imfama. Ukuba yenza njalo, ziyakweyiyela emadini. Yini na uba usibone isibe sisesweni lomzalwana wakho, kanti umqadi okwelakho iliso wona kuwugqali? Sikhokhele mongameli. Kudala sikulangazelela Nkosi. Hayi uyolo lomfazi othe wakuzala wakukhulisa Nkosi. Yithi kanye hayi uyolo lwabo balivayo ilizwi likaThixo baligcine. Ndingavuya umazi lo mntu. Ucinga uba ingaba nguMesiya? Ke kaloku omnye umFarasi wamcela uYesu ukuba angene endlini yakhe atye. Hambani bantwana, hambani ngoku. Nindivile? Hambani ngoku. Abantwana thina ibe ngabantwana akunjalo? Andimazi. Ukuba lo mntu bengumprofeti, ngesazi ukuba ngumfazi ongubani nohlobo luni lo umchukumisayo. Ebeza kukwazi ukuba ngumfazi ophila impilo yesono esinjani. Ndiyazi uba ngubani lo mfazi, Simon. Yima ndikuxelele le nto. Kwakukho abantu ababini ababetyala umbolekisi imali. Yayizidenariyo ezimakhulu 5, komnye ke ziyi-50. Akho namnye kubo wayekwazi ukubhatala, ngoko ke walicima ityala lawo. Ngubani onokumthanda ngaphezulu? Xa sendibona inokuba ngulo unetyala elingaphezulu. Uthetha inyani. Uyambona lo mfazi? Ingena endlwini yakho, akundinekanga amanzi eenyawo zam. Ke yena uzinyele iinyawo zam ngeenyembezi, wazisula ngeenwele zentloko yakhe. Wena akundamkelanga kundanga. Oko ndingenile apha akakayeki ukuncamisa iinyawo zam. Intloko yam akuyithambisanga ngaoli. Ke yena iinyawo zam uzithambise ngamafutha aqholiweyo. Ngenxa yoko ndithi ke, ngolukhulu uthando alubonisileyo kubonisa ukuba izono zakhe bezininzi zixolele. Ke uxolelwe kancinane, uthanda kancinane naye. Izono zakho zixolele. Uyayazi le yenza. Ukudelela uThixo kwangathini de Ukholo lwakho lukusindisile, uhambe kakuhle. Azange ndive into enje. Hayi, nam andizange. Emva koko uYesu wayehamba imizi ngemizi eshumayela iindaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo. Abadisipile abali-12 bahamba naye, nabafazi abathile abaphiliswa koomoya abangendawo nasebulwelweni. UMariya okwakuthiwa nguwasemagadala, uYohana umfazi kaKuza igosa likaHerode, noSusana. Kodwa uHerode umphathi onyuliweyo waseGalili wamfaka uYohane umbhaptizi entolongweni kuba wayegxeka ukuhlalisana nenkosikazi yomntakwabo. Kwathi xa sifika esangweni leseNayini, waphuma umngcineli womngcoboki, wofileyo ekuphela konyana ozalwa ngunina. Ithe inkosi yakumbona, yasikwa yimfesane ngenxa yakhe, yalichukumisa ithala, yathi, Mfana ndini, ndithi vuka. Wavuka umfi lowo. Waza uYesu wamnikela kunina. Khawumbuze, yithi, asinguye lo uYohana wayesithi uza kufika apha? Okanye kuza kufika wombi ke? Mfundisi. Mfundisi, uYohane umbhaptizi uthi sicacisele, wena ungulowo uzayo na, okanye ukhona omnye emasimlindele? Ngeniphindela kuYohane nimxelele ngezenzekileyo. Abaneqhenqele bayekile, izithulu ziyeva ngoku. Hayi, ulonwabo kwabo kungekho mathandabuzo apha kum nje. Ncedeni, ndiphakamiseni. Izanda ukutyatha. Uyabona ke ngoku? Ndiyambona uYesu ngoku. Umhlwayeli wesuka wayokuhlwayela. Ekuhlwayeleni kwakhe yawa enye imbewu emlimandleleni yanyathela. Yaba ke ngoku sisisulu sentaka. Enye imbewu yawela elulwalweni. Ithe yakuhluma imbewu yabuna ngokukhawuleza kuba yayingenakufuma konke. Enye yawela emithaneni enameva. Aza ke ngoku ameva ayiminxa, yatsha ke ngoko. Enye ke imbewu yawela kumhlaba olungileyo, yaba nokukhula yachuma njalo ke. Isithole sathwala ikhulu lenkozo. Mfundisi, kutheni uthanda ukuthetha ngemizekeliso xa kukho izihlwele? Niyazazi iimfihlelo zobukumkani bukaThixo kuba niziphiwe. Ke kwabanye ke kungemizekeliso, ukuze bebona nje bangaboni, besiva nje bangaqondi. Ke yivani uba umzekeliso uthini. Ezi nkozo lilizwi likaThixo. Iinkozo ezihlwayelwe emgaqweni zimele abo bevayo. Ze afike umtyholi alisuse ilizwi entliziyweni zabo ukuze bangakholwa abasindiswa. Abo ke baselulalweni ngabasakuthi bakuliva ilizwi ngovuyo balamkele. Aba ke abanangcambo. Ke bona bakholwa komzuzwana. Ze bathi ngexesha lokwenda basuke balahle. Leyo ke iwele emithaneni enameva ngabo bathi belivile. Bahambe benamaxhala nezinto ezininzi ezibonwabisayo emhlabeni baze baminxwe bafuthaniseleke. Ezabo ke iziqhamo sobe zilunge. Ke le iwele kolungileyo yeyabo bawuzuzileyo umyalezo bawugcina entliziyweni elungileyo nethembeke nyhani, ze bahlale njalo de isiqhamo basifumane. Akakho osikhanyisayo isibane asibeke phantsi kwesitya okanye asibeke phantsi kwebhedi. Uye asibeke endaweni yaso ukuze abo bangenayo bakubone ukukhanya. Kuba kukho nto ifihlakeleyo ingayikubonakala, kananjalo kho ifihlakeleyo ingayikwazeka ize ekuhleni. Lumkani ngoku ukuva eniva ngako, kuba usukuba unento uyakongezwa, nosakuba engenanto uyakuhluthwa nokuncinane acinga uba yena unako. Mfundisi, umama wakho nabantakwenu bakulindele ngaphandle, bafuna ukukubona. Uma nabantakwethu ngabo balivayo ilizwi lweNkosi, ze balenze. Kwathi ngamhla uthile uYesu wangena emkhombeni nabafundi bakhe, wathi kubo, Masiwele siye ngaphesheya kwedike. Banduluka ke walala ubuthongo. Mongameli! Mongameli! Ngoku sekubonke kuseleke. Amaza afuna ukusigubungela. Siza kuhamba sisindise Mongameli. Khangela amaza azolile. Luphi ke ukholo lwenu? Bahamba ngomkhombe besiya kwelaseGadara elikhangelene nelaseGalili. Ndilinde lapha. Yesu, nyana ophezu konke. Yinto noyifuna kum? Ndiyazithoba kuwe, ungatithuthumbisi. Ngubani igama lakho? Ndingumkhosi, Nkosi, ndikucela ungasisi enzonzobileni. Ndicela usingenise kugquba lwehagu. Hey, buyani! Yimani! Yimani! Ziphumile iidimoni emntwini lowo zangena ezihagwini. Mka kule ndawo. Heyi, ndoda nemilingo, sishiye. Mka kule ndawo, uphuma uphele, sishiye. Mka kule ndawo. Ndiza kulandela nakweyiphi indawo yakuyo. Ndivume ndize apho kuwe. Phindela ekhaya ngoku, uyixele into uThixo akwenzele yona. Emva koko wabathabatha abadisipile bakhe wasithela endaweni eyintlango yomzi ekuthiwa yiBhetisayida, apho babenokuba bodwa khona. Kodwa abantu bayazi loo nto, babalandela. Emva kwedinala uPetros wathi, Mfundisi, xelela aba bantu basuke ukuze ngoku baye esixekweni nakwiifama ezikule ndawo. Bafune ukutya nendawo yokuhlala. Kusempengezini apha. Nani ngokwenu banikeni into yokutyiwa. Into esinayo apha zizonka ezihlanu nentlanzi ezimbini. Siyabulela Nkosi Thixo wethu, Mdali wezulu nomhlaba, othumela isonka emhlabeni. Andinakuwakholelwa amehlo am. Kunjalo ngenene ibiyinto engummangaliso umntu angayibona. Izihlwele zithini ngam? Kwabanye nguYohane umbhaptizi, kanti intlaninge ithi nguEliya. Xa abanye besithi ngomnye wabaprofeti bamandulo othe wabuyela ebomini kwakhona. Uthini wena ngam? Uthi ndingubani ke mna? NgokaThixo uMesiya. Ungaxeleli bani ngale nto. Unyana womntu obulaleka ngaphezulu aphinde acashukele. Uza kubulawa. Kodwa kwiintsuku ezintathu emva koko uya kuphinda avuke. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ukho omnye wena uza kuhamba nam? Ndiza kulandela apho uthe waya khona, Nkosi. Kodwa kuqala ndivumele, Nkosi, ndiyokubulisa abo basendlwini yam. Nabani na uqala ukulima zabe ebhekabheka akabulungele ubukumkani bukaThixo. Ukuba ukhona ofuna ukundilandela, makasilibale isiqu sakhe, athabathe umnqamlezo iintsuku zonke alandele mna. Ngokuba usukuba ethanda ubusindisa ubomi bakhe, uya kumlahlekela. Othe walahlekelwa bubomi bakhe ngenxa yam, ubusindisiwe. Kuya kumnceda ntoni na umntu ukuba azuze ihlabathi liphela, alahlekelwe ngumphefumlo? Ukuba umntu uneentloni ngam nezam iimfundiso, ke nonyana womntu uya kuba neentloni ngaye akufika ebuqaqawulini, ubuqaqawuli bukayise neengelosi ezingcwele. Ndiyatsho ke kuni, bakho apha abangayi kusweleka de babubone ubukumkani bukaThixo. From its Ke kaloku uYesu wathabatha uPetros noYohane noYakobi wenyuka intaba esiya kuthandaza. Kwathi ekuthandazeni kwakhe ubuso bakhe babonakala bubobunye nengubo yakhe yamhlophe yabengezela. Kwabonakala amadoda amabini athetha naye. InguMosisi noEliya ababonakala besebuqaqawulini. Uza kufezekisa umnqweno kaThixo. Uya kufela eYerusalem. Ekwahluleni kwawo wathi uPetros kuYesu, Mongameli, kuhle ukuba sibe lapha. Masenze ke iminquba ibe mithathu, omnye ibe ngowakho. Ngeli xesha uPetros athethayo kwabakho ilifu elabenzela ithiza. Boyika ke ukungena kwabo elifini apho. Kwabakho nelizwi eliphuma emafini lisithi, Lo ngunyana wam oyintanda, mveni yena. Mfundisi, mfundisi, bendicela uba ujonge wam unyana. Ndincede, ndiyakucela ndincede. Kuphela komntwana endinaye. Ndizamile ukucela abadisipilo bakho bamnyange, kodwa bakwazanga. Sizukulwana ndini singakholwayo nesigwenxa, kodwa kube nini nandinani ndininyamezele. Umzise unyana wakho. Oh, nilumkele usizana lomntwana lungenzakali. Jongani, hayi, andikholelwa le nto. Jonga ubuso Ummangaliso. Jongani. Jonga ubuso bakhe buphile qethe. Jonga ubuso bakhe, jonga ubuso bakhe buphilile. Sifundise ukuthandaza njengoko uYohane wenzayo kubadisipile bakhe. Xa sukuba nithandaza ithini: Bawo wethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho. Mabufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni njengoba kusenziwa ezulwini. Siphe imihla yonke isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu, kuba nathi sibaxolela bonke abanamatyala kuthi. Ungasingenisi ekulingweni, sihlangule enkohlakalweni. Celani, niyakuphiwa. Funani, nofumana. Nkqonkqozani novulelwa. Kuba wonke umuntu ocelayo uyazuza, nalowo ufunayo uyafumana. Ucango luyakuvulelwa nabani na unkqonkqozayo. Nguphi na ke uyise apha kuni oya kumpha unyana inyoka xa icela intlanzi? Unomadukuduwane kodwa yena icele iqanda. Nangoku ndiyatsho, nibabi ninjalo, niyakwazi ukunika izinto ezintle kwiintsana zenu. Wobeka phi na ke uyihlo semazulwini ukugqithisela ukupha uMoya oyiNgcwele abo bamcelayo? Ngenxa yoko ndithi kuni, musani ukuxhalela ubomi benu ngokuthi niza kudla ntoni na, kwanomzimba ngokuthi nakwambatha ntoni na. Ubomi bukhulu kunokudla, nomzimba kunento yokwambatha. Jongani oonomyayi, ngoba abahlwayeli, abavuni, abanakoyi navimba, kanti uThixo uyabondla. Nina nibeka phi ke ukuzogqitha iintaka? Nguphi na kuni ngokuba nexhala ongeke ngoku esaphila? Xa ungongeza loo nto uyibona incinci, kutheni uzihlupha ngezinye? Jongani iinyibiba ezi kuhluma kwazo. Azibulaleki, azisonte nokusonta. NoSolomoni nangona wayeyikumkani wayengafani nayo nanye kuzo. Ukuba uThixo okhulisa yonke le ngca ethi ngengomso itshiswe iphele, wobeka phi na ukwambesa kuni? Bantundini balukholo oluncinane. Songeze ukholo. Ukuba beninokholo olunjengolwekhozo lemonstade, beningathi kulo mthi womthombe, zincothule ngengcambu uze uzityale elwandle, uze ke unive. Azinakungezi ke zona izikhubekiso, kodwa ke yeha lowo ziza ngaye umntu. Angasizakala kanye ethe wagangxwa ngelitye lokusila entanyeni yakhe wajulelwa elwandle, kunokubakhubekise noko omnye kwaba bancinane. Bufana nantoni na ubukumkani bukaThixo? Bukhangeleka kanje. Umntu uthathe ukhozo lwemonstade waluphosa emyezweni wakhe, lwahluma lwaba ngumthi omkhulu. Zathi ke iintaka zezulu zahlala emasebeni awo. Andiyazi ke ngoku le nto athetha ngayo apha. Kutheni usitya usela nababuthi berhafu kunye nabanye aboni nje? Kwabaphilileyo akufuneki gqirha, lifuneka kwabagulayo. Andizelanga kuthi kumalungisa makaguquke, ndize kubiza aboni. Sixelele kwakhona ngaphezulu ngobukumkani, ngabikhona enye into? Musani ukoyika mhlambi omncinane, ngokuba kukholekile kuyihlo ukuninika ubukumkani. Thengisani ngempahla yenu, nilize ngayo kumahlwempu. Zenzeleni iziphathi zemali ezingagugiyo, ubutyebi obungapheliyo emazulwini, apho azisoze ziphunguke. Kuba kho sela linokufikelela kuzo, kungekho nundu luya kuzonakalisa. Kuba iintliziyo zenu ziya kuba kuloo ndawo indyebo yenu ikuyo. Mama ndini, uphilile kwisigulo sakho. Jongani, jongani uphilile. Ngummangaliso, jongani uphilile. Yizani izobona. Yibo, yibo, yibo. Ngeni inkosi uThixo. Emva kweminyaka eli-18 uThixo akugcine nkosi. Zintandathu iintsuku zokwenza yonke into. Ngoko kufuneka uze ngezo ntsuku uzokuphiliswa. Akufuneki konke konke ngesabatha. Hamba, hamba, hamba. Hamba. Nina bahananisi ndini. Akakho apha kuni othabatha inkomo okanye idonki ayikhuphe esitalini ayokuyiseza ngesabatha. Ngoku leyo ke eyintombi ka-Abraham ayibophileyo uSathana iminyaka eli-12 ingakhululwa kula mabophe ngesabatha. Mfundisi olungileyo, mandenze ntoni ukuze ndibudle ilifa ubomi? Yini na ukuba uthi ndilungile? Akukho namnye olungileyo, nguThixo yedwa. Uyazi imithetho eli-10. Ithi musa ukukrexeza, uze ungabulali, uze unganqini nangabani na ubuxoki, uze ubeke uyihlo nonyoko. Kwandiseligatyana ndandisendiyithobela yonke le mithetho. Kusekho nto inye ekufuneka uyenzile. Kufuneka uthengise yonke into onayo, imali uyinika amahlwempu, ke uya kuba sisityebi ezulwini, uze ulandele. Kodwa singabarhwebi, sizizityebi. Hayi uba nzima kokungena kwisityebi ebukumkanini bukaThixo. Ndingathi ukuba isityebi singangena ebukumkanini bukaThixo, nenkamela ingaphumela emngxunyeni wenaliti. Ngubani na kongasindiswayo? Izinto ezingaphumeleliyo ukwenziwa ngabantu ziyaphumelela kuThixo. Kanye kanye buyafika nini phi ubukumkani bukaThixo? Ubukumkani bukaThixo abufiki ngendlela ebonakalayo. Akukho namnye oya kuthi, jonga, nabuya okanye nabu. Kuba obukaThixo ubukumkani buphakathi kwenu. Kuyawufika imihla eniya kunqwenela ngayo ukuwubona noko umnye umhla woNyana womntu ningawuboni. Kanye njengombane xa ulenyeza usuka kwelinye icala usiya kwelinye, kuba kuya kuba njalo kuNyana womntu ngolwakhe usuku. Kodwa kuqala umelwe kukuthi ave ubunzima obuninzi alahlwe sesi sizukulwana. Kulula ukuba lidlule izulu nomhlaba kunokuba kuwe nalinye isuzwana lomthetho. Kuba ndithi kuni baninzi abaprofeti nookumkani ababethande ukubona izinto enizibonayo nina abazibona, nokuva izinto enizivayo abaziva. Kufuneka senze ntoni? Le nto izibhalo zithi yenzeni, niyitoli kanjani? Uze uyithande iNkosi uThixo wakho ngayo yonke intliziyo yakho, ngawo wonke umphefumlo wakho, nangamandla akho onke, nangengqondo yakho iphela, nommelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Walungisa. Yenza oko ubudla ubomi. Ngubani na ngummelwane? Asingawo la masoldathi. Ewe, kuqhubeka ntoni ngawo? Ntoni ngoKhesare? Kuqhubeka ntoni Umntu ngaye? othile wayesihla evela eYerusalem esiya eYeriko. Kuthe zakumhlasela izigebenga, zamhluba zambetha zamshiya seleza kufa. Kwenzeka kwehla mbingeleli uthile ngaloo ndlela. Akumbona lo mntu wacezela phaya. Kwangokunjalo ke nomLevi akufika kuloo ndawo. Weza wambona lo mntu, waza ke wacezela phaya. Uthe ke umSamariya othile oseluhambeni waya kuye, wathi akumbona wasikwa yimfesane, waya kulaa mntu. Wawabopha amanxeba akhe, egalela ioli newayini, wamkhwelisa eqwegwini lakhe, wamsa endlwini yabahambi. Apho wathi wamonga. Xa esimka ngengomso, wamnika umninimzi iidenariyo ezimbini. Wathi kuye uze umonge. Nento ongathi ubuye udleke ngayo, ndokuyihlawulela mna ekubuyeni kwam. Nguphi na kwabo bathathu ngoko othi wena waba ngummelwane walowo wagaxeleka ezangeni? Lo yena wenza inceba kuyo. Hamba uyokwenje njalo nawe. Ah. Bavumeleni abantwana beze kum ningabaleli. Kuba ubukumkani bukaThixo bobabo banjalo. Inene ndithi kuni. Othe akabamkela ubukumkani bukaThixo njengomntwana akasayi kukha angene kubo. Lowo umamkelayo lo mntwana kwelam igama wamkela mna. Kanti lowo wamkela mna wamkela lowo undithumileyo. Kuba oyincefa kuni inkangalala. Kamxelele kwenzeka ntoni? UYesu waseNazaretha udlula apha ngoku. Owu. Oh. Yini Yesu? Yesu ndincede. Nyana kaDavide, ndenzele inceba. Ufuna uba ndikwenzele ntoni? Ndifuna ukubona kwakhona. Bona ke. Ukholo lwakho lukusindisile. Atyhilekile. Ndiyabona. Atyhilekile. Nkosi. Lo mntu ngenene ngumprofeti. Nkosi yam mfundisi, ndenzele inceba. UYehova nguThixo, makadunyiswe uThixo. Umbutho werhafu. Yihla kuloo mntu Zakeyu. Kuba namhlanje ndimelwe kukulala endlini yakho. Kweyam indlu. Wazi ntoni uZakeyu ngoYesu? Ewe, kumnandi ngenene, ndiyathanda nam. Kunjalo inenkxasa ngenene. Jongani. Ndiza kunika isiqingatha sento zam zonke amahlwempu. Nokuba ndiye bethu ndaqhatha nobani na, ndiza kumbuyisela kwakhona ngokuphindwe kane. Hayi, andikholelwe. Umbutho werhafu oqinisele irhafu ebantwini ayikholeleki. Lufikile usindiso kule ndlu ngokuhlwanje, kuba naye ekwanguye unyana ka-Abraham, kuba unyana womntu weza kufuna aze asindise okulahlekileyo. Khangelani, siya ngoku eJerusalem, apho zonke izinto abaprofeti abazibhalileyo ziya kuphunyezwa. Uya kunikezelwa kuzo iintlanga, ziya kumphatha kakubi, zimngcikive, zimtshutshise, zimtshicele emzimbeni, ziya kumbulala, zimtyakatye, aze ngosuku lwesithathu abuye avuke. UYesu wanduluka ukuya eYerusalem engoyiki into. Mfundisi, ubayalela abadisipile bakho ukuba bathuke. Ndiyakuxelela uba bangathi cwaka, angasuka la matye aphinde akhwaze. Hosana nyana kaDavide. Siya eYerusalem sihamba noYesu. Akwaba ubusazi kwangalo lusuku izinto ezizezoxolo lwakho zifihlwe emehlweni akho. Kuyawufika usuku kwapho iintshaba zakho ziza kubiyela ngodonga, zikungqinge, zikukhahlele phantsi onke amacala. Nokuba kanjani uza kutshatyalaliswa wena nabantwana bakho, zingashiyi nelitye phezu kwelitye phakathi kwakho, ngenxa yokuba ungalazanga ixesha lokuvelelwa kwakho. Kuthiwe ezibhalweni, indlu yam kufuneka ibe indlu yokuthandaza, ke nijike yangumqolobo wezange. Heyi, niya emfuyeni yam, miseni, miseni. Biza abalindi, biza abalindi! Xa sendiyilandela abantu kungoku nje bathi ngukumkani. Ukumkani? Ukumkani wamasela, amahule namangqibi. Sizibonile ezi ndidi phofu. Ziyafika apha zenze ezo ntetho zinduluke. Sezilityelwe ngoku. Ungamfameki. Abalandeli bakhe banda mihla le. Abantu abaninzi bamthanda. Kucingwa ukuthi yinkosi. Khanimeni ndinilumkise. Ukuba ngaba lo mntu uxolo uyaluphelisa mpela, yawuthi nini abanetyala. Mhlawumbi anganyanisa. Lithuba sithetha nalo mGalili. Kwathi ngenye imini akubona ukuba uyabafundisa abantu etempileni, wafikelwa ngababingeleli abakhulu nababhali kunye namadoda amakhulu befuna ukumbulala. Kodwa babengenakwenza nto kuba bonke abantu babemlandela. Ndilisizi kakhulu. Akunakunongeza kancinci. Ndithi kuni, lo mhlolakazi usweleyo uphose ngaphezu kwenu nonke. Kuba bonke aba baphose emnikelweni kaThixo bethabatha kwintabalala yabo. Ukanti lo, ekusweleni kwakhe, uphose yonke impilo abenayo. Khawusixelele, gunya lini onalo lokuthetha ezi zinto? Ulifumene phi elo gunya? Yimani ndibuze le nto ke. Xelani uba uYohane ilungelo lokubhaptiza laliphuma kuThixo na okanye kubantu. Sizawuphendula sithini? Ukuba sithe lusuka kuThixo, uyakuthi kutheni ke ningamkholelwa uYohane? Kodwa ukuba sithe ebantwini lulo, yonke le ndimbane iyawusiculuba. Andithi bonke abantu bakholelwa ukuba uYohane ngumprofeti? Asazi ukuba laliphuma phi. Nam kandinixeleli uba ndizenza ngagunya lini ezi nto ezi. Ke kaloku umntu othile watyala isidiliya, waqeshisa ngaso ke, wahambela kwelinye ilizwe umzuzu owaneleyo. Wathi lakufika ixesha lokuba avune, wathuma umkhonzi kubalimi ukuze afumane isixa sesivuno eso. Basuka abalimi bamtyabula, bamndulula elambatha. Ngoko ke walandelisa omnye, bamtyabula ke nalowo, bamhlazisa, bamndulula elambatha. Waphinda wathuma owesithathu. Bathi ke bembona bamngxwelerha nalowo bamkhupha. Uthe ke umninisidiliya, ndiyakuthini na? Ndiyakuthuma unyana wam oyintanda, ngokuqinisekileyo yena bamhlonipha. Bathe ke bakumbona esiza benza uthethathethwano. Yindlalifa le. Yizani siyibulale ukuze ilifa ibe lelethu. Sixelele ngaphezulu. Ngoko bamthathela ngaphandle kwesidiliya, naye wabulawa. Oh bantu. Uyakuthini umnini wesidiliya ke ngoku kwezo zigwinta? Uyakufika ke naye abulale aphinde aqeshise ngaso kwelinye iqela. Ungayixela le nto ibhaliweyo uba ithini? Ilitye abalicekisayo abakhi lelona laba yintloko yembombo. Bonke abathe bawa phezu kweli litye bawutyumka baphela. Ngelona ilitye elithe labawela lokuba betha bathisa. Mfundisi, siyazi le nto uyithethayo nosixelela yona ilungile. Siyazi ukuba akukhethi buso bamntu, usuka ufundise indlela kaThixo ebantwini ngenene. Sixelele, kulityala na emthethweni ukuba simnike irhafu urhulumente osiphetheyo? Ulumke nkosi, ufuna ukufaka emgibeni. Ndiboniseni idenariyo. Inomfanekiso kabani le denariyo? Nikelani kuKhesare izinto zikaKhesare, ninike uThixo izinto zikaThixo. Ithetha ntoni ke loo nto? Apho kubambise kakuhle. Wafika ke umhla wezonka ezingenagwele ekwakumele ukuba ngawo kubongwe imvana yePasika. Wesusa uPetros noYohane wathi, hambani niyokusilungiselela iPasika ukuze sidle. Asikuko nokuba ndinqwenile ukuyidla le pasika kunye nani phambi kokuba ubunzima ndibuve. Kuba ndithi kuni, andiyi kubuya ndibe sadla kuyo ide izaliseke ebukumkanini bukaThixo. Uzimasekile Nkosi Thixo wethu, Kumkani wehlabathi. Wena unika isiqhamo esiphuma emdiliyeni. Ithabatheni nabelane ngayo. Kuba ndithi kuni andisayi kusela kwisiqhamo somdiliya bude bufike ubukumkani bukaThixo. Usikelelekile wena Nkosi Thixo wethu, Kumkani kakumkani, ozise isonka apha emhlabeni. Ngumzimba wam lo onikelwa ngenxa yenu. Oku kwenzeleni ukundikhumbula. Le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam eliphalalela nina. Kodwa niyabona, isandla sondingcatshayo sinam etafileni apha. Unyana womntu okunene uyemka njengokuba kumisiweyo, kodwa ya lo mntu angcatshwa nguye. Ayinakwenzeka le nto. Ayinakwenzeka le. Ewe, ayinako konke, kodwa ayinakwenzeka. Ngubani oza kungcatsha, Nkosi? Le nto ayinakwenzeka konke konke. Ucinga uba mhlawumbi le nto Oyena mkhulu makabe njengomncinane. Nongumphathi makabe njengomlungiseleli. Nguwuphi omkhulu? Ngulowo uhleli esithebeni na? Nina ke ningabo basoloko behleli nam ekulingweni kwam. Nam ndinimisela ubukumkani, njengoko uBawo endimisele nam, ukuze nidle nisele esithebeni sam ebukumkanini bam. Nihlale ezitroneni nigwebe izizwe ezilishumi elinambini zakwaSirayeli. Xa kunjalo akukho mngcatshi. Simon, Simon, uyabona? USathana ubenibanga ukuba anele njengengqolowa. Ukuba ukhetha ubuhle bubini kuyafana nomfana ebhula ingqolowa. Ke mna ndikhungile ngawe Simon ukuba ukholo lwakho lungapheli. Nawe xa ubuye wabuya uzubazimasa abazalwane bakho. Nkosi, senokulungela ukuya etolongweni nawe. Ndife kunye Ndithi kuwe Petros, ayisayi kulila inkukhu ungekandikhanyeli kathathu ukuba uyandazi namhlanje. Ndandithuma ningenangxowa yamali, mpahla, mbadada, naswela nto. Nento le? Kungoku nje lowo unengxowa yemali makayithabathe, nalowo usweleyo makathengise ngengubo yakhe athenge ikrele. Kuba ndithi kuni, oko kubhaliweyo kusamele ukufezeka kum khona oku, nento eyayibhalwe ngam iza kuba yinyaniso. Jonga, nangamaqela amabini, Nkosi. Ingathi kwanele. Ke iinkonde zahlanganisana ukubonisana ukuba zingamthini na uYesu. Ngoku wangena uSathane kuYuda, ofani yakhe inguSikhariyoti, wayengomnye wabalishumi elinambini. Thandazani uba nifuna ukungena ekulingweni. Bawo, uba uyavuma mayidlule le ndebe kum, kodwa makungabi kukuthanda kwam, kodwa ibe kukuthanda kwakho. Kwabonakala ke kuye isithunywa sivela ezulwini sizomomeleza. Kwathi ke ukubila kwakhe kwangangamathontsi amakhulu egazi. Yini na ukuba nilale? Vukani, ndifuna nithandaze ukuze ningangeni ekulingweni. Yuda, umngcatsha ngokumanga na unyana womntu? Nkosi, sicabene nangekrele. Bombeni, mvaleleni. Yekani kwanele. Ummangaliso. Niphume neentonga namakrele ngokungathi nizokubulala izange. Bendinani imihla ngemihla etempileni, anolula zandla ngakum. Kambe lilixa lenu eli lobumnyama negunya kuni. Yiza, masikhawuleze sibaleke. Mvaleleni. Lindeni kakuhle. Nasi isithebe esikhunjwa inkosi. Sixelele kuzakwenzeka ntoni kuwe? Uza kusisindisa mhlekazi, uza kusisindisa. Uza kuzisindisa. Lo mntu naye ebekunye noYesu. Ngazana ndina ndimazi mna lo mntu. Ndibabonile bekunye. Mprofeti mhlekazi. Uziva njani xa ujonga omnye umntu? Nawe ngomnye wabo. Ndondina ndinguye. Umprofeti namhlanje. Uyawubethela lo mnqamlezweni nene noba ungomso. Ngaphandle kwamathandabuzo le ndoda ibikunye noYesu kuba ngokwayo ingumGalili. Suka wena. Hayi suka hamba uhamba apha siyazi le nto uthetha ngayo. Nkosi, sikungcatshile. Yenza okusemandleni akho njengokuthanda kwakho. Nkosi, njengoko baxolelwa xa beqhankqalaza kwilizwi lakho. Naxa wabaqumbela akuzange ubatshabalalise. Ngenxa yokubathanda nangenxa yomqophiso owabanika wona, kodwa zange ubatshabalalise. Betha ngubani alukubethileyo? Ngubani oza kubethwa kwakhona? Yekani loo nto. Andiva ndithini? Mziseni ndizoxoxa naye. Hamba. Sixeleleke nyhani nyhani unguMesiya? Ukuba ninganixelela loo nto asobe nindikholelwe. Ukuba ndingathi ndicaciseleni aninakwazi ukuphendula. Ethabathele kweli lixa unyana womntu uya kuba ehleli ekunene kwamandla kaThixo. Nguye ke unyana kaThixo? Unyana wakhe ndim. Uyayiva loo nto? Uyayikholelwa loo nto? Ndifumanise netyala. Ukhangeleka krelekrele. Ke sisivele ngokwethu into ayithethayo. Sizawuya naye kuPilato. Ewe, makaye. Yiza. Yesuka yonke inkitha yabo yamsa kuPontiyo Pilato, oyena wayekhohlakele kwirhuluneli zaseRoma, eyedwa engunobangela wokuxhonywa kwamawakawaka. Yitshoni, nifuna uba ndinenzele ntoni apha ngale yure ekuseni? Simfumanela lo elulahlekisa uhlanga lwethu. Uyichithachithile esetempileni Marike. Sizokuba yintoni isohlwayo sakhe? Mgwebe. Andinaso isizathu sokuthi lo mntu abulawa, ndinaso konke. Simfumene netyala. Uthi abantu mabangayihlawuli irhafu kuKesare, esithi yena unguMesiya, ikumkani. Uthi kutheni? Gawutsho uyikumkani yamaYuda. Kunjengokuthetha. Uqale eGalili, ngoku uze kule ndawo yethu. EGalili? Kanti lo mntu ngowaseGalili? Xa ngaba kunjalo ke, kwelo ekaHerode asiyondawo yam. Uselapha eYerusalem andithi? Thathe nimse uHerode. Ngubani lo uthi unguye? Ngobani abawuthi ngabadesipile bakho? Uluntu jikelele luthi unemimangaliso yenzayo. Khawenze, ndifuna ukubona. Mhlekazi, ukhohlisa abantu, uyaphazamisa. Andithi uzibiza ngokuba ngukumkani? Le ndoda iyikumkani. Mhlekazi obekekileyo, Mbethisiseni. Mbuyiseleni kuPilato, nguye olawulayo kule ndawo. Lo mntu ayikho into ayenzileyo ukuba ngagwetyelwa ukufa. Ngoko ndizawuthi ohlwaywe nje ze ndimkhulule. Kunyanzelekile ukuba usikhululele ibanjwa libe linye kulo umthendeleko. Sicela usikhululele uBarabas. Kunjalo. Hlukane nalo mfana. UBarabas, nimbulale lowo. Betheleleni! Hey, nina, mtywatyusheni. Nimbethela ntoni kangaka? Akenze nganto. Betheleleni emnqamlezweni. Phakamiseni. Vulani indlela, vulani indlela, niva. Ndithe vulani indlela. Hamba. Hamba. Vulani indlela apho. Phakama. Mthetheni, ndiyanicela bethu, ncedani Heyo. Thixo. Yithi igama. NdinguSimon waseKirene, Nkosi. Ndiya kumncedisa. Funqula intambo. Hey, hamba. Yiza ke ngoku, hamba. Buyela umva. Heyi, suka! Khawuleza, ndikhe vula indlela apho. Heyi, buyela umva, buyela umva! Phakama! Buyela umva, buyela umva, buyela umva! Buyela umva, liva! Sikhalela wena Nkosi, siyalila. Sela apha, sela, sela. Zintombi zaseYerusalem, musani ukundililela. Kufuneka nizililele iziqu zenu kunye neentsana zenu. Ukuba izinto ezinje zenzeka kumthi omanzi, kuyakuqhubekani kowomileyo? UThixo abe nawe. Siyakuthandazela Nkosi. Ewe, siyakuthandazela sonke Nkosi. Hamba. Yiza, khawuleza, dlula. Khawuleza. Heyi, khawuleza wena. Yiya. Khawulezani, khawulezani. Hambani. Khawulezani. Yiya kuva, hamba. Ngoku wena, landela. Iya khona. Hamba. Ithe hamba. Qalisa, khawulezisa. Phakamisani. Bethelela izikhonkwane. Yekani intambo. Oh, baxolele. Kuba bayazi into abayenzayo. Wabasindisa abanye, makazisindise naye. Ewe, makazisindise naye kuba nguKrestu. Sibonise ke ngokomnye wemimangaliso yakho. Esi ayisiso esomntu onemilingo yesinxibo. Yimani ndinixelele, masenze amaqashiso. Umntu wokuqala udlule isithandathu uya kuyifumana. Nantsi indoda kaThamsanqa. Hey, nam kodwa ndibhaza ikubona. Isindise ukuba ungumkani wamaYuda. Ukuba wena unguMesiya, sindisa isiqu sakho uze usindise nathi. Akumoyiki uThixo, ufumana isigwebo esinye nala ndoda wonile, kodwa yena akenzanga nto. Uzondikhumbule Yesu wakufika ebukumkanini. Ndiyakuthembisa ngoku, namhlanje uza kuba separadesi kunye nam. Kwakumalunga nelixa lesithandathu kwaza kwabakho ubumnyama phezu kwawo umhlaba uphela, kwade kwaba lilixa lesithoba. Isikhuselo sendawo engcwele sakrazulwa phakathi. Awu. Ezandleni zakho ndiyawunikela owam umphefumlo. Makazukiswe uThixo. Inene lo mntu ebelilungisa. UYosefu waseArimatiya, indoda eyayililungisa, yona yayingavumelananga necebo labo nesenzo sabo, yacela imvume kuPontius Pilato yokubeka umzimba kaYesu engcwabeni elalixholwe etyeni, kuba neSabatha yaseyisondele. Sixoleleni, silandela umzimba wenkosi yethu. Namkelekile. Kodwa masihambeni, isabathi isondele. Ke kaloku ngolokuqala usuku lweveki ngesifingo sokusa beza engcwabeni bephethe ubulawo babebulungisile. Heyi, jongani, ilitye alikho. Balifumana ke ilitye liqingqiwe lesuka engcwabeni, baza bangena abawufumana umzimba wenkosi uYesu. Yini na ukuba ophilileyo nimfune phakathi kwabafileyo? Akakho apha, uvukile. Khumbulani ukuthetha kwakhe kuni ekwelaseGalili. Unyana womntu umele kukunikelwa esandleni saboni, abethelele emnqamlezweni, ngomhla wesithathu abuye avuke. Mamelani, ilitye liqengqiwe lasuka. Singenile. Umzimba wenkosi yethu awukho. Uthetha ngantoni lo mfazi? Awukho. Yintoni? Awukho. Amadoda amabini aye avela kuthi ezingelosi emenyezela njengelanga, baze bathi kuthi, kutheni sifuna ophilileyo phakathi kwabafileyo? Yinyaniso bethuna, sikholelweni, besicela nisikholelwe. Sibabonile, hambani niyozibonela. Ingcwaba linanto, inkosi yethu ivukile. Petros, nyani sikholelwe. Inkosi ivukile, ibonakele kuSimon. Sasingamqondi nasemgaqweni. Wathi awuqhekeza isonka, samqonda ke ngoku. E-e, Mawusi, angaya njani kodwa kuloo ndawo? Uxolo malube nani. Yini na ukuba nikhathazeke? Kungani na ukuba nibe nezingcamango? Jongani, izandla zam nenyawo zam zibonisa ukuba ndim kanye. Ndicofeni nikhangele, ngokuba umshologu awunanyama namathambo njengokuba nindibona. Ezi zizinto endandithetha ngazo ngokuya sasisekunye, zokuba yonke into ebhalwe kumthetho kaMoses kunye nencwadi zabaprofeti neendumiso ziye zaba yinyaniso. Le nto ibhaliwe, uMesiya makave ubunzima aze avuke ekufeni ngosuku lwesithathu, yaye kuvakaliswe egameni lakhe inguquko noxolelo lwezono kuzo zonke iintlanga, kugalelwa iYerusalem. Nina ke ningamangqina ezi zinto. Yabonani, mna ndilithumela kuni idinga likaBawo. Nina funeka nihlale esixekweni nide nambathiswe amandla aphume enyangweni. Inkosi ibe nani nigcine. Ndinikwe mna lonke igunya emazulwini nasemhlabeni. Hambani ngoku niyokuzenza abafundi zonke iintlanga, nibabhaptizele egameni loYise, loNyana, loMoya oyiNgcwele, nibafundise ukuba bazigcine zonke izinto endiniwisela umthetho ngazo. Niyabona mna ndinani yonke imihla kude kuse nasekupheliseni kwephakade eli. Amen. Ingcwaba apho umzimba wenkosi Yesu Kristu wawubekwe khona alinanto. Kwiintsuku ezintathu emva kokubethelelwa kwakhe, wavuka ekufeni uphilile. Ufuna ukuze uphile nawe. UYesu ngokwakhe wathi, Ndim uvuko, ndim ubomi. Lowo ukholwayo kum, nokuba ubethe wafa, wodla ubomi. Sekukwisithuba seminyaka engama-2000 uYesu wavuka ekufeni. Usaphila nanamhlanje enempembelelo eyakha yankulu enamandla emhlabeni. Amadoda awayezigwagwisa ezinkulungwane ezidlulileyo afika edlula. Abaphathi, abafundi, inzululwazi, abefilosofi nabashumayeli bafikile badlula. Kodwa uYesu usaphila nanamhla, kuphela komntu oluhlobo olulodwa owakhe wakho. Ukuzalwa kwakhe kwaba luhlobo olulodwa. IBhayibhile iyasixelela wazalwa yintombi yayingazani nandoda uMariya. Ubomi bakhe babubodwa, ubomi bakhe babunamandla ophezu konke. Wahlala ubomi obubodwa obungenasono. Wenza imimangaliso engazange yenziwe nangubanina ebomini. Umyalezo wakhe wawuwodwa, wayenothando, ukuxolelwa kwezono nendlela entsha yokuphila kubo bonke abamamkela njengomsindisi nenkosi. Naphina apho umyalezo wakhe ukho, ubomi obutsha, ithemba elitsha nenjongo ezintsha zokuphila ziba sisiphumo. Ukufa kwakhe emnqamlezweni kwakuluhlobo olulodwa. Kwiminyaka engama-2000 eyadlulayo, uMdali wezulu nomhlaba wancama unyana wakhe okuphela kwakhe amzeleyo ukuze afele izono zabo bonke abantu. Wafela wena. Ukuvuka kwakhe ekufeni kwakukodwa. Emva kweentsuku ezintathu efile kwenzeka iimbali ezimangalisayo. uYesu wavuka ekufeni. Ukuzalwa kwakhe nokuphila kwakhe, ukufa kwakhe nokuvuka kwakhe ekufeni, konke kungqina ukuba uYesu uyile nto kanye wayesithi uyiyo. UNyana kaThixo, uMsindisi wabo bonke abantu. Lo Yesu Kristu kanye uyaphila namhlanje. Ufuna ukuze uphile ubomi obuphilayo. Axolele izono zakho, akunike amandla okuphila ubomi obusulungekileyo. Phulaphula amazwi akhe. Yizani kum nonke nina nibulalekayo nisindwayo ngumthwalo, ndoninika ukuphumla. Ndim indlela, inyaniso nobomi. Akukho mntu uzayo kuBawo ngaphandle kwam. Izibhalo zithi kubabonile bonke basilela eluzukweni lukaThixo. Ikwathi kananjalo umvuzo wesono kukufa. Ke sona isibabalo sikaThixo bubomi obungunaphakade kuYesu Kristu iNkosi yethu. Ngokufa kukaYesu wafela izono zenu. Ngokusithethayo ulungele ukuza kuphila ubomi obuphilayo. Yabona, ndimi emnyango ndinkqonkqoza. Ukuba uthe umntu waliva ilizwi lam waluvula ucango, ndongena kuye. Ukuze niluve uthando lwakhe nokuxolelwa kwezono nobomi obungunaphakade, kufuneka nimamkele njengedini likaThixo lezono zenu. Ze nimbize aze ebomini benu ngokholo. Ukuba lo ngumnqweno wentliziyo yakho, ungathandaza umthandazo wokholo. UYesu Kristu uyakuza ebomini bakho. Lo ngumthandazo onqwenelwayo, ndiza kuwenza kuqala. Nkosi Yesu, ndiyakufuna. Enkosi ngokubethelelwa emnqamlezweni ufela izono zam. Ndiyakuvula ucango ebomini bam ndikwamkele njengenkosi yam. Lawula ubomi bam. Ndenze ndibe ngumntu ofuna ukuba ndibe nguye. Amen. Ukuba lo mthandazo uyawucacisa umnqweno wentliziyo yakho, thandaza lo mthandazo ngoku apho ukhoyo. Thandaza emva kwam ngaphakathi, njengokuba ndiwuphinda, isaci ngasinye ngexesha. Nkosi Yesu, ndiyakufuna. Enkosi ngokubethelelwa emnqamlezweni ufela izono zam. Ndiyaluvula ucango lobomi bam. Ndikwamkela njengomsindisi wam nenkosi. Lawula ubomi bam. Ndenze ndibe ngumntu ofuna ndibe nguye. Amen. Ngoku uwuthandazile lo mthandazo wokholo wambiza uYesu eze ebomini bakho, unokuqiniseka ukuba ungenile, kuba wathembisa ukuba uyakwenza njalo ukuba wena umcelile. Unokuqiniseka kananjalo ukuba izono zakho zixolelwe, ukuba ungumntwana kaThixo. Uphile ubomi baphakade. Ukuba ufuna ukuphila ubomi obuzeleyo nobunyulu uYesu abuthembisayo, thetha naye yonke imihla ngomthandazo. Ufumanise izicwangciso ezingummangaliso ngobomi bakho ngokufunda izibhalo ezingcwele. Udibane nabanye abamthandayo nabamlandelayo. Elokugqiba, khumbula lonke ixesha izithembiso zakhe ezingummangaliso. Andisokuze ndinishiye okanye ndinilibale. Niyabona, mna ndinani yonke imihla, kude kuse nasekuphelisweni kwephakade eli.